E siman aki nos ta kombersá ku presidente di diferente federashon di deporte. Kiko a bai bon, kiko no a bai bon i kon pa mehorá. Futbòl a konosé un kambio di direktiva ku a bin ku kambionan i a introdusí season tickets ku te ainda tin fanátikonan poko bruhá. Mi mester bisa ku despues di promé rònt e tabata un challenge riba su mes pa e miembronan di direktiva mirando ku mayoria di e miembronan ta nobo. Dus nos a bin haya un situashon kaminda ku ya nos huntu ku esnan ku a keda den bestuur di e bestuur anterior nos mester a organisá un kampionato i nos a hasié den un forma diferente e biaha aki. E biaha aki nos a aserká e timnan. Nos a kombersá ku nan, anto a base di e miembronan nos a organisá tres divishon, dus kampionato di tres divishon. Por ehèmpel ku divishon dos nos ta zòrg pa nan tin por lo ménos dos wega pa siman den stadion, i kual ta promé biaha ku esei ta sosodé. Pa divishon di honor, ya nos ta mira e resultadonan. Lamentablemente mester bisa ku atrobe nos tin e dos ekipo òf dos organisashon ku no ta muchu bon pará den e kampionato. Mi ta kere ku ora nos analisá e promé buelta, mi por bisa un promé buelta ku a bai bastante na manera ku nos tabata deseá, si nos tene kuenta ku divishon di honor, divishon un, divishon dos. E reakshon ta positivo, ku eksepshon di algun kasonan ku ta sosodé, pero ta kasonan ku ta sosodé den tur kampionato. Pero si mi mester mira bèk, mi ta bisa ku ta un bon trabou. E asunto di season ticket ta un ku hopi biaha bo ta tende nan ta kritiká riba dje, pero bosnan haya aprobashon di e klupnan pa bin ku season ticket? Kada ochi e sistema riba su mes ta un sistema ku eigenlijk na momento ku nos a nos a tuma rienda over di bestuur nobo, pasobra mester bisa esaki tambe no, ku eigenlijk na momento ku e klupnan a eskohé Bo a bisa hendenan nobo pa forma parti di bestuur. Esei kaba na duna un señal pa trese kambionan. Nan ke mira kambio ku pa hopi aña nan no a mira. Desde ku nos a sinta na fin di yüli, eigenlijk nos a haya kontakto ku FIFA. Anto eigenlijk nan kier a introdusí un sistema kaminda ku e klupnan por bai generá entrada pa nan mes. Pa motibo ku pa añanan largo e klupnan ta tur na fin di final di kampionato Tur biaha nan tin e mesun un mesun preokupashon, mesun keho kaminda ku e reseta ku nan ta risibí. Por ehèmpel, mi por bisa un dje timnan grandi ta ta risibí, bayendo play-off, ta risibí un suma di dos pa 3000 florin. Anto ora ei, mientrastando ku nan ta invertí, ban bisa un un 100.000 florin òf asta mas ku esei. Anto, basá riba esei i e basá riba e oportunidat ku nos haya for di FIFA pa introdusí un sistema nobo den regio Aruba so tin ele. Anto ora ei nos nos a a wòrdu poní pa eskohé òf nos ta bai kuné e aña aki òf nos ta bai kuné otro aña, pero ku 99% ku bo lo no hay'é. Ke manera ora ei nos a haya nos den den e situashon nos bisa okey nos ta bai kuné òf nos nos ta lag'é pa otro aña, pero ku e e e e risiko ku bo no lo hay'é. E ora ei nos a hasi ekskohensia pa bin kuné, dus den un termo un korto, dus periodo hopi korto, pero tòg ban bisa trahando hopi hopi duru, ke men dianan largo pa nos por a logra pone e sistema traha. Promé ke esei nos a introdusié naturalmente nos a sinta ku e dies timnan, ku ta dies timnan di divishon, na momento ku nos a splika nan e konsepto, nos a splika nan ku por ehèmpel Cumpliendo cu cierto exigencianan cada club por inicia, dus inicia campeonato cu 40.000 florin, anto esey mi ta kere hopi club pa mira, nan a mira, conchale si mi por cuminsa un campeonato cu 40.000 florin, mi ke mende cua club lo no desea esey, anto a base di tur e informacion ey hunto cu e clubnan, Nos a nos a tuma e desishon ku nos ta introdusié. Ke men pero atrobe ku sierto eksigensianan. Por ehèmpel e klup e klupnan mester a tuma e e e responsabilidat pa nan ku konosé nan fanatikadanan bai bende e e ticket. Si nan a bende nan ticketnan manera ku ku nos tabata tinele programá, nan lo bèrdat nan lo a kuminsá e kampionato ku 40.000 florin. Lamentablemente ku na komienso, na momento ku nan mester a duna di nan parti, mayoria di e klupnan ku eksepshon di un un òf un dos tres ei ku a hala atras. Anto e ora ei Laga tur kos den man di AVB. Anto e AVB mester a perkurá pa e plataforma, mester a traha duru ku e tiki hendenan ku nos tabata tin, nos mester a hopi duru pa yega dus ku e sistema por wòrdu implementá, pero banda di esei tambe nos mes mester a perkurá pa e marketing, nos mes mester a perkurá pa e benta, ke men den momentonan aki mi ta kere ku pa 90% di e trabou AVB a hasi. Anto 10% e klupnan a hasi. Awor mirando tòg ku fanatikada no a yega na manera ku nos a spera, lo bin kambio pa 2014? Sí, promé ku e kampionato a terminá, nos a sinta, nos a evaluá ku ekspertisio di FIFA tambe, nos a sinta evaluá tur e kiko nos a presentá, kon e reakshonnan tabata ta. Dus awenochi, por sierto, nos tin un reunion ku e 10 teamnan atrobe. Dus nos a invitá nan pa nos duna un presentashon kiko ta bai ta e kambionan. E kambionan nos a adaptá di tal forma ku, por ehèmpel, un persona ku kumpra un gold ticket, por ehèmpel, e ta bai wak tur wega. Ke men por wak tur e weganan, ongeacht kua team ta hunga, e ta wak tur e nuebe weganan di e segundo buelta, 16 wega di Copa Betico. Si su team bai play-off, e por bai wak tur e play-offnan tambe. Ke men ora nos a hasi un kalkulashon, ke men ora bo ta bai saka, bo ta bai sali ku, por ehèmpel, kumprando un gold ticketing system, bo lo bai paga dos 2,65, 2 florin ku 65 sènt pa wega. Dus ora ei bo ta bai bèk na baha bo entrada eigenlijk. Pero no mas bo ta kumpr'é adelantá. Esei ta e problema, bo mester kumpr'é adelantá. Korekto. I esei fanatikada no gusta, no? No, paso hopi biaha bo ta yaba ku nos tin e kustumber di na último momento nos ta disidí kiko nos ta hasi. Nos no ta un, nos kultura no ta un kultura di planifikashon. Bon, esei ta e promé parti di e kombersashon ku nos hiba ku e presidente di AVB. Mas den siman nos lo tin e di dos parti. So tin kosnan interesante. So, FIFA ta eksigí pa tur klup di futbòl ku ta hunga mas ariba den e divishon pa nan tin klupnan for di baby, nos ta bisa sigui bai ariba, mini baby, baby, menor, mayor, U15, 17, te ora bo yega ariba. Si bo no tin eseinan, bo hunga ariba. I ku tur rason, mesun kos ku basketbòl tin, basketbòl a kambia kaba, bo mester tin for di chikito pa bo hunga mas ariba. Pasobra asina bo ta traha mas deportista.